salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbiyallahu li dini, hasbiyallahu liman ahammani, hasbiyallahu liman ahamani, hasbiyallahu liman hasadani, hasbiyallahu liman bahu alayya, hasbiyallahu liman kadani bisu'in, hasbiyallahu indal maut, hasbiyallahu indal mas'alati fil qabr, hasbiyallahu indal mizan, hasbiyallahu indas sirat, hasbiyallahu allazi la ilaha illa tawakkal wa ila unib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzati lillahi wa rasulih. Allahumma ghnina bihalalin haram bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tammin lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah. Faqad fazal muttaqun. Allah ta'ala inna hikmataka wa ansur alaina min hazamitika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inni as'aluka bi barakati syarifah antuhumma dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian maghrib kita. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah. Untuk kita lagi barakah, kita mulakan surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Insya-Allah, sebelum kita mulakan, kita share dulu. Mohon share di grup untuk semua surau, untuk semua masjid. Sama-sama kita share, sahabat-sahabat di Negeri Sembilan, Selangor dan wilayah, insya-Allah. Mohon share. Sama-sama kita share, insya-Allah. Sama-sama share untuk tajuk yang akhir hari ini, iaitu tajuk yang ke-30, sunnatullah yang ke-30, yakni siapa yang melakukan maksiat pasti akan dilaknat. Siapa yang melakukan maksiat pasti akan dilaknat. Mohon share sama-sama, insya-Allah. Mohon sahabat-sahabat share, insya-Allah. Allah. Siapa yang ada kitab boleh buka muka surat 1347, kitab Sunnatullah, insya-Allah. Siapa yang melakukan maksiat pasti akan dilaknat. Tajuk yang akhir untuk buku Sunnatullah karangan Dr. H. Mustafa Umar, insya-Allah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Muqaddimahnya, sebelumnya kita telah membahaskan sunatullah tentang siapa yang taat kepada Allah dan Rasul pasti akan selamat. Selanjutnya kita akan membincang atau membahaskan tentang kebalikannya, opposite, ya, lawanannya, iaitu siapa yang melakukan maksiat, yakni tidak taat, pasti akan dilaknat. Terlebih dahulu kita menyebutkan kisah yang pernah terjadi pada masa yang membuktikan, masa yang lalu, yang membuktikan kebenaran sunatullah ini, iaitu kisah Bani Israel yang banyak disebutkan dalam ayat-ayat Al-Quran. Bani Israel adalah di antara kaum yang banyak melakukan perbuatan maksiat kepada Allah, seperti melanggar janji yang telah dibuat dengan Allah, memutuskan tali hubungan silaturahim, melakukan kerosakan di muka bumi, lalu mengingkari ayat-ayat Allah, membunuh para nabi dan lain sebagainya. Allah menerangkan melalui firman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di misaqih wa yaqta'una ma amarallahu bihi yusala wa yufsiduna fil ard ulaika lahumul la'natu walahum su'ud dar. Sadaqallahul azim. Surah Ar-Ra'd ayat 25. Artinya, orang-orang yang merosakkan janji Allah setelah diikrarkan dengan teguh dan memutuskan apa-apa yang Allah perintahkan supaya dihubungkan dan mengadakan kerusakan di bumi. Orang-orang itulah yang memperolehi laknat dan bagi mereka tempat kediaman yang buruk, yakni neraka Jahanam. Surah Ar-Ra'd ayat 25. Ini dalil, ya, menceritakan siapa yang merosakkan janji mereka dengan Allah setelah diikrarkan dengan teguh, kemudian memutuskan apa-apa yang Allah perintahkan supaya dihubungkan dan mengadakan kerosakan di bumi. Orang-orang itulah yang memperolehi laknat dan bagi mereka tempat kediaman yang buruk, yakni Jahanam. Ini dalil yang kuat. Surah Ar-Ra'd ayat 25. Maksudnya, ini bukan untuk orang Bani Israel saja. Ini mesej untuk kita semua sebagai umat yang akhir, umat akhir zaman, umat yang terakhir, iaitu umat Rasulullah SAW, yang kita mengaku innad-dina indallahil Islam. Ya, memang kita berjanji setiap hari, kemudian 5 waktu kita ikrar, kita solat 5 waktu, kita mohon kepada Allah Ta'ala, kita buat perjanjian, kita mengaku kita Islam, kita mengaku tiada Tuhan melainkan Allah, tiada Rasulullah tu kita mengaku juga sebagai Nabi kita. Hari-hari kita buat, tapi kadang-kadang kita tak perasan perbuatan kita, perangai kita yang melampaui batas sambil mengusik ataupun merosakkan janji kita kepada Allah yang diikrarkan. Contohnya waktu semayang, inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Janji kita, ikrar kita 17 rakaat satu hari, 5 waktu, hari-hari kita baca, kita mohon kepada Allah Ta'ala. Tapi kadang-kadang kita rosakkan janji kita dengan Allah terus menerus. Ya, lepas sembahyang kita rosakkan janji, apa yang kita ikrarkan, putuskan apa-apa yang Allah perintah, kita buat apa yang dilarang.
ya. Kita buat apa yang dilarang. Allah perintah, kita putuskan. Kita tak follow, kita tak ikut. Ya, apa yang Allah nak hubungkan dengan kita, kita tak follow. Malah kita mengadakan kerosakan di bumi. Kita bangunkan bumi kita tanpa fikir apa yang sepatutnya. Tak mengikut apa yang Allah undang-undangkan. Sebab tu orang yang mengadakan kerosakan, orang-orang itulah memperolehi laknat. Dan bagi mereka tempat kediaman yang ditulis dalam ayat ini, tempat yang paling buruk besok akhirnya, ujungnya besok selepas mati, ialah tempatnya adalah Jahannam, neraka Jahannam. Dalam ayat lain, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ard min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khairun akhbitu misran fa inna lakum man sa'altum wa duribat alaihimuz zillatu wal maskanah wa ba'u bi ghadabin minallah zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bi ghairil haqq zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sadaqallahul azim. Surah Al-Baqarah ayat 61. Maksudnya, artinya, dan ingatlah ketika kamu berkata, hai Musa, kami tidak boleh sabar, yakni tahan dengan satu macam makanan sahaja. Sebab itu mohonkanlah untuk kami kepada Tuhanmu, agar dia mengeluarkan bagi kami dari apa yang ditumbuhkan bumi, yakni sayur-sayurnya, timunnya, bawang putihnya, kacang adasnya dan bawang merah. Musa berkata, maukah kamu mengambil sesuatu yang rendah sebagai pengganti yang lebih baik? Pergilah kamu ke suatu kota, pasti kamu memperolehi apa yang kamu minta. Lalu ditimpakanlah kepada mereka nista dan kehinaan, serta mereka mendapat kemurkaan dari Allah. Hal itu terjadi kerana mereka selalu mengingkari ayat-ayat Allah dan membunuh para nabi yang memang tidak dibenarkan. Demikian itu, yakni terjadi kerana mereka selalu berbuat maksiat dan melampaui batas. Surah Al-Baqarah ayat 61. Allah ceritakan dalam Quran perangai Bani Israel dengan Nabi Musa. Hebatnya, kelebihan yang didapat pun tak cukup-cukup, malah lagi minta lagi makanan yang pelik-pelik. Kemudian disuruh mintalah cara dia minta pada Musa tu, antaranya ayat yang saya baca tadi, iaitu, wahai Musa, kami tidak boleh sabar dengan makanan satu saja. Tak bersyukur. Mengingatkan kita bila ada lauk satu je, jangan kita tak bersyukur. Ada bab qanaah, cukup apa yang ada saja sepatutnya. Cukup apa yang ada saja sepatutnya. Jangan kita nak melampaui batas, nak cukup satu meja lauk saja satu meja. Tu kadang-kadang kita tak tahu nak bersyukur, akhirnya mohon lagi, mohonkanlah untuk kami kepada Tuhanmu. Tu bahasa tu memang biadab lah, suruh mohon kepada Tuhanmu. Wahai Tuhan yang diminta tu Tuhan dia juga, tapi punya sombong dia, maksiat je dengan Allah Ta'ala. Dia kata itulah Tuhan Nabi Musa saja. Tengok beradab atau tak beradab. Memang biadab perangai Bani Israel. Sebab tu kita pun jangan terlampau sampai ke tahap itu.
bimbang. Bimbang apa? Aduh, bertambah-tambah lagi dia minta, tamak, kemudian tak cukup-cukup, akhirnya ditimpakan Allah Ta'ala mereka dengan azab ataupun dilaknat secara hina. Mereka dapat apa? Bukan dapat pahala, dapat kemurkaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita janganlah sampai ke level murkanya Allah terhadap kita. Ini pun tak tahu yang kita hadapi sekarang ni. Kita tak tahu. Kita tak tahu apa yang Allah rancang. Kita tak tahu apa yang telah kita buat selama ini. Kita kena fikir. Orang Perak kata kena fikir gitu. Apa yang selama ni kita buat adalah diredha Allah Ta'ala ataupun tidak. Dan yang selepas ini, apa yang sepatutnya kita buat. Apa yang sepatutnya kita nak buat. Apa yang sepatutnya nak kita rancang. Nak kejarkan dunia saja ataupun nak kejarkan balik kepada Allah Ta'ala. Ataupun kita nak lari kita nak lari daripada Allah Ta'ala, nak jauhkan kita jauh daripada Allah Ta'ala, ataupun kita nak lari kepada Allah Ta'ala. Cuba kita sama-sama renungkan. Bukalah minda kita bila dah diingatkan dengan Quran, bukan dalam kuliah saja, dah di dalam TV dah ada, dah di dalam internet pun ada, online macam-macam ustaz. Takkan kita tak berpada-pada, tak beringat langsung dengan amaran yang ditunjukkan dalam ayat Quran. Yang kita selami sekarang ni, yang kita sedang alami sekarang pun, kemungkinan besar itulah amaran hebat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita belum tahu lagi next comingnya, yang akan datang, yang akan berlaku, kita pun tak tahu. Itu pun kemungkinan itu pun kemungkinan bergantung dengan perangai kita yang hebat selama ini. Sebab tu di warning kita waktu ayat yang hujung ni, demikianlah terjadinya kerana mereka selalu berbuat maksiat dan melampaui batas. Maksiat ni bukan berzina saja. Maksiat ni macam-macam boleh berlaku. Lawan Allah Ta'ala, tidak sujud Allah Ta'ala, tidak ikut perintah Allah Ta'ala. Ikut perintah Allah Ta'ala? Tak. Baca ayat? Yes. Ikut hukum? Tak, tidak. Kononnya nak meraihkan agama yang lain. Walhal mengaku, padahal baca kitab, tapi tak nak ikut. Diambil sebahagian-sebahagian saja. Nak raihkan yang lain. Yang lain tu betul ke ikut Allah? Tak pun ikut, malah mensyirikkan Allah. Maksiat lagi dengan Allah Ta'ala. Kena renung dengan ayat amaran daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bahkan Bani Israel yang melakukan maksiat, yakni yang tidak taat kepada perintah Allah, itu dengan jelas disebut sebagai orang-orang kafir yang dilaknat. Orang-orang yang kafir, orang maksiat itu adalah orang yang kafir yang dilaknat. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lu'inal ladzina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibni Maryam. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sadaqallahul azim. Surah Al-Maidah ayat 78. Artinya telah dilaknati orang-orang kafir dari Bani Israel dengan lisan Daud dan Isa, dengan lisan Daud dan Isa putera Maryam. Yang demikian itu disebabkan mereka melakukan maksiat dan selalu melampaui batas. Surah Al-Maidah. Contoh tuan-tuan, contoh yang diceritakan, sama kita nak percaya ataupun tidak. Wajib percaya. Pasal apa? Ditulis dalam yang kita percaya. Apa dia? Al-Quran, bukan surat khabar. Ini dalam kitab Al-Quran, surah Al-Maidah ayat 78. Yang maksiat zaman Nabi Daud, yang maksiat zaman Nabi Isa putera Maryam, semuanya kafir dari Bani Israel disebabkan melakukan maksiat
yang melampaui batas. Tu. Sampailah Nabi Musa pun sama juga. Dari ayat-ayat di atas jelaslah bahawa Bani Israel yang melakukan maksiat telah dilaknat dari Allah, telah dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah sunnatullah yang terjadi di alam ini. Itu sebagai contoh untuk kita. Sama ada kita nak follow ataupun tidak. Pasal apa? Kita menumpang. Kita menumpang di bumi Allah Ta'ala. Di Malaysia, di US, di UK, di Europe dan seluruh kutub utara, kutub selatan. Sebenarnya kita menumpang. Bila menumpang rumah orang, kena ikut undang-undang rumah yang kita tumpang. Jangan kita buat undang-undang sendiri. Tu. Ya, bukan pasal geran, bukan pasal kita punya sijil tanah kita, tak. Sebenarnya yang kita ni tumpang sahaja. Cukup masa Allah akan panggil balik. Pasal apa? Dunia ni Allah punya. Allah yang buat, kita sendiri pun Allah yang create. Kenapa kita nak melawan undang-undang Allah Ta'ala? Pengertian sunnatullah ini, selanjutnya kita akan bahaskan tentang pengertian sunnatullah ini dengan membahaskan makna kata maksiat dan laknat. Maksiat diambil daripada bahasa Arab dari akar kata asya'yashi, artinya melanggar ataupun durhaka. Maksud dalam bahasa Arab maksiat ni ialah asya'yashi, yakni melanggar ataupun durhaka. Maksiat adalah bentuk masdar, yakni kata nama, artinya perlanggaran. Dulu Nabi Adam pernah melakukan maksiat di dalam surga. Melanggar peraturan di surga, yakni melanggar, yang maksudnya melanggar larangan Allah untuk tidak mendekati sebatang pohon yang telah diberitahukan kepadanya agar jangan didekati. Mula-mula sekali manusia yang langgar perintah Allah Ta'ala. Siapa dia? Tok Adam kita. Namun Nabi Adam mendekati pohon tersebut dan memakan buahnya. Allah larang, Allah perintah Tok Adam kita bukan pergi makan, suruh jangan dekat. Tapi tergoda Tok Adam ni pujukan iblis dan syaitan. Kena pula ada Tok Hawa. Akhirnya Tok Adam termakan, makan terus. Itu salah satu musabab keluarnya Tok Adam daripada syurga. Dah memang duduk di syurga dah, manusia yang pertama. Kata maksiat sebagaimana juga kata taat yang telah dibahaskan sebelumnya akan muncul dalam gambaran kita jika di sana ada perintah yang ditakuti, yang tidak diikuti, ataupun larangan yang tidak dihindari. Misalnya tentang kisah Bani Israel yang telah disebutkan dalam mukaddimah di atas. Mereka menerima wahyu-wahyu Allah yang terkandung dalam kitab Taurat ataupun Injil yang diturunkan kepada mereka, yang berisi berbagai macam perintah dan larangan, meliputi hubungan antara mereka dengan Allah dan hubungan antara mereka dengan orang lain. Akan tetapi mereka melanggarnya, lalu mereka ditimpakan kehinaan dan kemurkaan. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Duribat alaihimuz zillatu aynama sukifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas wa ba'u bighadabin minallah wa duribat alaihimul maskanah Zalika biannahum kanu yakfuruna biayatillahi wa yaqtulunal anbiya'a bighairi haqq. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sadaqallahul azim. Surah Al-Imran ayat 112. Maksudnya ataupun artinya, mereka diliputi kehinaan di mana sahaja mereka berada,
kecuali jika mereka berpegang kepada tali agama Allah dan tali perjanjian dengan manusia, dan mereka kembali mendapat kemurkaan dari Allah dan mereka diliputi kerendahan. Yang demikian itu kerana mereka kafir kepada ayat-ayat Allah dan membunuh para nabi tanpa alasan yang benar. Yang demikian itu disebabkan mereka melakukan maksiat dan melampaui batas. Surah Al-Imran ayat 112. Sekarang jika kita bawa mereka kepada perintah dan atau larangan yang disebutkan Allah dalam Al-Quran, berarti siapa yang melanggarnya dapat disebutkan Allah dalam Al-Quran. Berarti siapa yang melanggarnya dapat disebut melakukan maksiat kepada Allah, siapa yang melanggarnya. Ni Subhanallah wa ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala seperti tidak dimentauhidkan Allah Ta'ala. Siapa yang melanggarkan atau yang melakukan maksiat ini, ibarat dia melanggarnya apa yang diperintahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti tidak mentauhidkan Allah, yakni tidak yakin dengan Allah Ta'ala, tidak percaya kepada hari akhirat, meninggalkan ibadah-ibadah yang telah diwajibkan, mengabaikan akhlak-akhlak mulia dan lain sebagainya. Di antara kemaksiatan yang paling besar adalah kemusyrikan atau kekufuran, disebabkan kerana menolak kebenaran yang telah diketahui, seperti yang dilakukan oleh ahli kitab pada masa Rasulullah SAW, iaitu menolak kerasulan Nabi Muhammad yang telah mereka yakini sebelum kebangkitan Rasulullah SAW. Contoh orang yang melanggar ataupun maksiat dengan Allah Ta'ala. Saya ulang balik perenggan ni. Jika kita bawa kepada perintah ataupun larangan disebutkan Allah dalam Al-Quran, berarti siapa yang melanggarnya dapat disebutkan telah melakukan maksiat. Bila melanggar hukum-hukum dalam Quran itu, ia ibaratkan melanggar apa yang dihukum oleh Allah Ta'ala, yang disebut maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Contohnya seperti tidak mau mentauhidkan Allah, tidak percaya kepada hari akhirat, meninggalkan ibadah-ibadah yang telah diwajibkan, mengabaikan akhlak-akhlak mulia dan lain sebagainya. Di antara kemaksiatan yang paling besar adalah kemusyrikan atau kekufuran, disebabkan kerana menolak kebenaran yang telah diketahui, seperti yang dilakukan oleh ahli kitab pada masa Rasulullah SAW, yakni menolak kerasulan Nabi Muhammad SAW yang telah mereka yakini sebelum kebangkitannya. Zaman Nabi pun masih lagi orang tak percaya, walhal dia dah baca kitab yang lama dan menyatakan bahawa akan tiba satu Nabi yang penutup, iaitu Nabi Muhammad SAW. Muncul dia Nabi, dia menolak kebenarannya. Dia dah baca dah kitab, dia beriman dengan kitab tu, tapi bila munculnya Nabi Muhammad SAW, dia tolak apa yang dibaca, apa yang diyakini dalam kitab tersebut. Ada tertulis dalam Taurat, dalam Injil, Zabur, semua ditulis. Tapi bila berlakunya hujung, Nabi yang hujung, Nabi yang akhir, tidak mahu percaya. Bukan orang biasa, ahli kitab. Akhirnya berlaku tak zaman sekarang pun berlaku, tidak ahli kitab pun sama, yang ahli kitab pun sama. Itu kena renung kita, bimbang berlaku macam tu. Bimbang, tindak takut nak menunjukkan ataupun nak membenarkan yang kebenaran yang ada dalam Al-Quran, kitab Allah Subhanahu wa ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allah berfirman lagi, walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum
wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bih fala'natullahi 'alal kafirin. Sadaqallahu azim. Artinya, dan setelah datang kepada mereka Al-Quran dari Allah yang membenarkan apa yang ada pada mereka, padahal sebelumnya mereka biasa memohon kedatangan Nabi untuk mendapat kemenangan atas orang-orang kafir. Maka setelah datang kepada mereka apa yang telah mereka ketahui, mereka lalu ingkar kepadanya. Maka laknat Allah atas orang-orang yang ingkar itu. Al-Baqarah ayat 89. Pada zaman sekarang ini hanya Al-Quran dan hadis saja yang merupakan rujukan utama. Rujukan utama untuk mengetahui perintah dan larangan Tuhan. Bererti siapa yang melanggarnya, maka ia telah melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhir zaman satu je kita punya sumber, iaitu Al-Quran dan hadis. Dua-dua ni kena pegang. Kita dah ada kitab lain, itulah satu kitab dan petunjuk, iaitu hadis, ya, support pada Quran. Juga merupakan sunatullah di alam ini. Siapa yang melakukan maksiat pasti akan dilaknat oleh Allah seperti dilaknatnya kaum-kaum terdahulu. Boleh terjadi pada zaman sekarang, dah pun terjadi, mungkin dan sedang terjadi sekarang. Mana dilaknat adalah dijauhkan dari rahmat. Dilaknat di dunia boleh jadi dalam bentuk kehinaan, kemurkaan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Minal ladzina hadu yuharrifunal kalima an mawadhi'i wa yaquluna sami'na wa asayna wasma' ghaira musma'in wa ra'ina layam bi alsinatihim wa ta'nam fid din walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khairan lahum wa aquma walakin la'anahumullahu bikufrihim fala yu'minuna illa qalila. Sadaqallahul azim. Surah An-Nisa ayat 46. Artinya, iaitu orang-orang Yahudi, mereka berubah perkataan dari tempat-tempatnya. Mereka berkata, kami mendengar, tetapi kami tidak mau menurutinya. Dan mereka mengatakan pula, dengarlah, sedang kamu sebenarnya tidak mendengar apa-apa. Dan mereka mengatakan, ra'ana, dengan ra'ina, dengan memutar-mutar lidahnya dan mencela agama. Sekiranya mereka mengatakan kami mendengar dan taat dan dengarlah dan perhatikanlah kami, tentulah itu lebih baik bagi mereka dan lebih tepat. Akan tetapi Allah melaknat mereka kerana kekafiran mereka. Mereka tidak beriman kecuali iman yang sangat tipis. Surah An-Nisa ayat 46. Cerita lagi pasal Bani Israel. Perangai memang tak habis, memang memurkakan Allah Ta'ala. Memang dia maksiat terus dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu pun dah dilaknat beberapa kali. Dan dilaknat di akhirat dengan memasukkan ke dalam api neraka untuk selama-lamanya. Allah berfirman, illa balaghan minallahi wa risalatihi wa man ya'sillaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Sadaqallahul azim. Surah Al-Jin. Artinya, akan tetapi aku hanya menyampaikan peringatan dari Allah dan risalahnya, dan barang siapa yang bermaksiat kepada Allah dan Rasulnya, maka sesungguhnya baginya lah mereka neraka Jahannam. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Surah Al-Jin ayat 23.
Dalam ayat yang lain Allah berfirman lagi, Innallaha la'anal kafirina wa'dal lahum sa'ir. Artinya sesungguhnya Allah melaknati orang-orang kafir dan menyediakan bagi mereka api yang menyala-nyala di neraka. Surah Al-Ahzab ayat 64. Tu orang maksiat, orang yang kafir dengan Allah Taala, Allah persiapkan neraka api yang menyala-nyala. Sikit lagi. Jadi sebagai kesimpulan yang perlu disampaikan di sini bahawa sesiapa yang melakukan perbuatan yang bertentangan dengan Al-Quran dan hadis, maka bererti ia telah melakukan maksiat. Confirm lah. Ya, bila bertentangan dengan hadis, bertentangan dengan Al-Quran, confirm dia buat maksiat. Besar atau kecilnya satu maksiat yang dilakukan tergantung kepada besar atau kecilnya bentuk pelanggaran tersebut. Tanpa permohonan ampun atau taubat, maka dapat membawa pelakunya kepada murka dan laknat Allah Subhanahu Wa Taala. Sikap yang perlu kita ambil ataupun tindakan yang perlu kita ambil setelah memahami sunnatullah ini ialah, setelah kita memahami sunnatullah ini, maka sikap yang mesti kita perlihatkan sebagai orang yang berilmu adalah pertama, berdoa kepada Allah agar dimunculkan rasa benci terhadap segala bentuk perbuatan maksiat. Itu yang paling utama. Kita mohonlah kepada Allah Ta'ala. Ya, mohon kepada Allah Ta'ala kita agar dimunculkan, akan diterbitkan rasa benci. Benci bukan benci kepada orang, benci terhadap segala bentuk perbuatan maksiat. Jangan kita redha, jangan kita nak, jangan kita ambil sedikit, jangan kita tutup sebelah mata ataupun yang macam setuju juga, ataupun diam juga, tapi duduk bersama dengan orang-orang tersebut. Ia adalah bentuk maksiat. Mesti ada bab benci. Dengan demikian, maka terpeliharalah diri kita dari melakukannya. Sesungguhnya Allah lah yang membuat seseorang itu benci kepada maksiat. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa'lamu anna fikum Rasulullah law yuti'ukum fi kasirin minal amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaikumul iman wa zawyanatnahu fil qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rasyidun. Sadaqallahul azim. Surah Al-Hujurat ayat 7 yang berarti, dan ketahuilah olehmu bahawa di kalangan kamu ada Rasulullah. Kalau ia menuruti kemauan kamu dalam beberapa urusan, benar-benarlah kamu akan mendapat kesusahan. Tetapi Allah menjadikan kamu cinta kepada keimanan dan menjadikan iman itu indah dalam hatimu, serta menjadikan kamu benci kepada kekafiran, kefasikan dan kemaksiatan. Mereka itulah orang-orang yang mengikuti jalan yang lurus. Surah Al-Hujurat ayat 7. Maksudnya kita diingatkan, kita dah diturunkan. Dah diturunkan antara kita ni ialah Rasulullah SAW. Sepastinya kita kena turuti kemahuan Rasulullah SAW, perintahnya melalui perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah bab iman kita, yakin dengan Nabi, yakin dengan Allah Subhanahu. Itulah orang-orang yang mengikuti jalan yang lurus. Demikianlah ringkasan atau pembahasan tentang sunnatullah ini. Semoga menjadi manfaat bagi kita dalam menjaga diri dari kemaksiatan dalam bentuk apapun yang dapat mendatangkan laknat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Mohon jangan kita
dekati bab kemaksiatan yang membolehkan kita dilaknat Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, habis bab yang akhir, bab siapa yang maksiat, melakukan maksiat pasti akan dilaknat. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah memberikan taufik hingga kita tidak terasa telah dapat bincangkan selama ini 30 sunatullah dengan berpedoman daripada ayat-ayat Al-Quran. Biarpun ia terlalu ringkas, namun dapat membantu kita faham tentang sunatullah di alam ini, mengetahui hakikatnya, menunjukkan sikap yang positif setelah memahami, selanjutnya melakukan tindakan yang dapat menyelamatkan diri kita dari dan memberikan kita keuntungan kepada kita dalam menjalani hidup di dunia ini. Dan lebih penting dari itu ialah kita semakin mengenal Allah, Allah yang mengatur alam ini, kerana melewati sunatullah tersebut, kita akan terasa bahawa Allah itu ada, berkehendak, berkuasa, mengetahui, melihat segala perbuatan yang terjadi. Sesungguhnya tidak satu pun yang luput dan terlepas dari pengetahuan Allah. Bahkan sehelai daun yang gugur ke bumi atau sebutir biji yang terbenam di tanah, semuanya berada dalam pengetahuan dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Di alam ini yang mengatur alam, semuanya terjadi dengan kekuasaan dan izin Allah, dengan pengetahuan kehendak Allah, dengan hikmah dan kebijaksanaan Allah itu, dengan perhitungan dan keadilan Allah. Tidak ada satu pun di bumi ini yang terjadi secara kebetulan. Tidak ada satu pun yang terjadi di luar aturan. Semuanya dalam sunnatullah. Ini adalah ilmu dasar yang mesti ada pada setiap manusia, khususnya orang-orang yang beriman. Kerana itu merupakan hakikat yang tidak dapat ditolak oleh sesiapa pun. Mudah-mudahan melalui perbahasan sunnatullah ini, kita akan semakin mengenal Allah dan juga akan semakin mengetahui hakikat hidup. Mudah-mudahan jika kita semakin mengenal Allah dan semakin mengetahui hakikat hidup, insya-Allah kita akan semakin berkualiti dalam hidup kita, hingga hidup yang sekali adalah hidup yang bernilai tinggi. Inilah yang menjadi tujuan utama perbincangan ini, dan semoga tercapai apa yang kita bincangkan. Wallahu alam. Mudah-mudahan kita bersyukur apa yang ada. Alhamdulillah, habis buku Sunnatullah karangan Dr. H. Mustafa. Kita akan sambung kitab yang lain hari yang lain, insya-Allah esok, dengan kitab yang baru. Mana yang terbaik daripada Allah Ta'ala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudah hingga surah Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iya kan. Surah Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahi ajsadana wa nawwir qulubana wassabbir imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anish syarri habna wa ahli awalina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa bika bi ni'matika alayya wa bi dzambi faghfirli fa innahu dzunuba illa anta. Tahassanna bizid wa jabar wa tasamna bimalakut wa allazi la yamut. Isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah la yasuqu Allah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu su'a ilallah. Bismillahi ma sya'allah man kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya'allah la ya'ti bil hasanati ilallah.
Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi khairil asma. Bismillahillazi la yadurru ma asmi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil muafi. Bismillahillazi la yadurru ma asmi syai'un fil ard wala fis sama wa huwas samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in a'tanihi rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an nazzajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasan asma'uka wa la ilaha ghairu. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su' wa min syarri kulli dabbah anta akhizum binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi walir rasul wal mu'minin. Allahumma ghnina bihalalin an haramik wa bifadlin siwak. Bismikallahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanallahil aliyyil dayyan, subhanallahi syadidil arkan, subhana man yazhabu bil laili wa ya'ti bin nahar, subhana man la yushghiluhu sya'nu an syan, subhanallahil hannani mannan, subhanallahi musabbahi fi kulli makan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. InsyaAllah jumpa esok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.